camide kul Rabbini bulur ya, verem odur, ellerim duada. Kur'an okur, peygamber yolunda, İslam huzur, öğrendim hocam. Vay canım hocam, hoş geldin. Hazırdık bizde, birçok dua var kafamda ezber. Ah be kunutta takıldım işte, duramam yok evde falan. Kalkarım sabah kursa yola. Sabret ey hocam, sen de bize neler öğretirsin her sene. O ki ahlakın örneğidir, Hazreti Muhammed eyledir. Sözleri benim ezberim, hadislerini öğrenelim. Yazdı hafızam kalbime, sor sorular bana söyleyeyim. Camide kul